Cześć, witajcie detailingowy dziadzia, prawie do koloru, koreczek. Dzisiaj ze mną Ford Detailer, Yellow Candy Shampoo. Pamiętasz kiedyś film, co do, wypowiadałem się na temat ich szamponu, właśnie to miał być niby ten, a okazało się, że dostałem inny w butelce właśnie, w butelce, w którym powinien być ten szampon, był jakiś tam ich inny, nie wiem co tam było. Znaczy chodzi to o to, że mają bałagan chyba w firmie, no. Ktoś etykietę źle przykleił, nie wiem, źle wlali do butelki, nieważne. Ale kolega, którego nie pamiętam, przepraszam przyjacielu, odezwij się w komentarzu, podziękuję. Wysłał, bo wcześniej w tym filmie nawet mi napisał, że on ma właśnie ten szampon, ale inny kolor. I mówi, wyślę ci troszeczkę i zobaczysz, co jest pięć. I zobaczyłem. I słuchaj. Rewelacja. Super szampon. 30 ml na 10 litrów wody. Bajka. Fajny poślizg, fajna piana. Fajne domywanie, naprawdę bardzo fajne. A, i jeszcze zapach. Bo czułem ten zapach podczas mycia, ale on jest bardzo delikatny, subtelny. Kurczę, ciężko go określić, taki trochę cytrusowy. Nie męczący. Mega przyjemny, naprawdę. I tutaj bardzo fajny szampon. Super się nim myje. I tak jak kolega, który mi właśnie wysłał, to mówi, że jest zadowolony z tego szamponu, ja również. Naprawdę, bardzo fajny szamponik. Z tego tytułu, że... Dostałem go za darmo od kolegi, którego nie pamiętam, wybacz, jeszcze raz, przyjacielu. Puszczam dalej ten szamponik. Wpisuj. Wiem co, korek jest czerwony, więc wpisuj, nie czerwony, korek. Kto pierwszy wpisze korek drukowanymi literami, zgarnia resztę tego szamponiku do testów. No dobrze, ja jeszcze raz dziękuję ci kolego, odezwij się w komentarzu. Co do tego produktu, do tego produktu, którego mi wysłałeś właśnie, żebym sobie przypomniał, kto mi go wysłał, bo kurczę, no ciężko, wiesz co, dostaję tyle wiadomości na Messengera, wiem, że nie zabrzmi to skromnie i nieraz przez przypadek usunę, albo w ogóle zapomnę i no tak to jest, no stara dziedziowa głowa. No dobra, z mojej strony to wszystko. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć! Thank you.